Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in 'ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin miftah babi rahmatillah adada ma fi ilmillah. Salatan wa salaman daimin bi mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'd. Alhamdulillah, kita ucapkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan hidayah dan inayah Allah sehingga kita bisa melanjutkan pengajian kita dalam keadaan sehat walafiat dan niat i'tikaf di hadal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Faqala musannif rahimahullah ila qal at-targhibu fi lafzil bayani min siyabi wa fi ma yaquluhu min lafzi man labisa sawban jadidan wa targhibu min takwiliha. At-targhibu min itlaqin nazar. At-tarhibu min itlaqin nazar, ancaman daripada mencangangi banar bahasa kitanya. Ada bebinian bungas misalnya, cangang banar mah. Nah, itu dilarang oleh agama. Kenapa jadi dilarang? Kalau punya hendak maka ampun orang mah, maka kada ada ampunnya orang lebih. Cangang benarnya bungas banglah. Lalu nang terpukau modelnya. Ini barang langkar itu ada 107 orang jangan. Nah di sini ada ancamannya, katanya ada boleh. Ampun orang, apalagi ampun kawan misalnya jangan. Ampun kawan juga ya. Tambahnya, kalau bila ada kawan lagi, ya ada at-tarhibu min itlaqin nazar, ancaman oleh Allah Ta'ala daripada mencangangi banar lawan perempuan yang bukan mahramnya maksudnya. Wa minal khalwati bil ajnabiyyati, dan ancaman daripada bersunyi-sunyi lawan bebinian yang bukan mahramnya. Wa minan nazari ilal amrat, dan mencangangi lawan amrat. Amrat ini lelakian juga, cuma lelakian lain itu menjadi syahwat mencanganginya. Itu amrat ngarannya. Amrat ini bukan berarti nang sesuatu walhasil maulah nafsu atau jangan. Padahal lelakian juga kenanakan misalnya. Nomor nang belum balik itu misalnya. Nah, itu amrat bila jangan ada syahwatnya lawan kenanakannya tah. Itu amrat namanya. Al-Hasan, apalagi di sini yang bungas orangnya dighairi hajatin syariatin, tanpa adanya keperluan syariat. Ada boleh juga. Nah, jadi ancaman di sini daripada mencangangi bebinian, mencangangi banar, satu, yang kedua bersunyi-sunyi lawan bebinian dan bukan mahramnya. Nah, bersunyi-sunyi. Ya bahasa orang kita ini berpacaran lah intinya kan. Kemudian yang ketiga mencangangi lawan amrat, kenanakan yang bagus rupanya misalnya. Yang maulah syahwat di situ ada syahwat. Ciri syahwat itu ya burung bergerak intinya dah. Nah, itu ciri syahwat. Tarabang, mau dihendak tarabang ini juga ada awal. Nah, itu ciri syahwat. Tanpa adanya hajat, lighairi hajatin syar'iyatin, tanpa adanya hajat syariat. Nah, bila ada model-model yang kayak itu dihindari aja dahulu, karena menditerasakan karena setan yang berbisik. Nah, setan yang berbisik. Jadi di mata pora itu dahulu ada kananakan bebinian SMA bungas kan orangnya, bahasa bungas bang. Inya ini bilanya sekolah song banar diambil oleh pacarnya kira-kira atau lakian. Sama bubuhan inya juga SMA. Bilanya bulek landung banar. Orang bang maghrib hanya bulek. Hari-hari nang itu.
istilah di hadapan mata kan tecangi ya, mau kada mau tak dia kada mencangi tecangi karena di hadapan rumah kita harus naiknya atau turunnya di situ. Bilanya diisukan naik katanya diambil pacarnya tuh, bila diisukan diantarakannya orang bang maghrib hari-hari nang itu pina nang mesra benar. Jadi kita nih ada pang brok sangka ya Allah, ini satu saat bisa terjadi sesuatu yang tidak diinginkan. Ternyata ada sebujur belum tamat sekolah sudah bangkak parutnya. Pahamnya biar dah. Itu gara-gara pertama itlakin nazar, yang kedua bersunyi-sunyi lawan yang itu tadi. Bebinian yang ini sifatnya amun sudah mendapat gombalan lelakian tuh semuanya di ruang lelakian. Lelakian merayu masuk sudah, lelakian membari masuk sudah, lelakian menjanji masuk sudah. Amun tiga gini rasa diyakini oleh bebinian, jiwa raganya dijulungnya. Artinya ikam ini kesan ampun aku dia sudah jelas sudah nang apanya. Nah, amun bebinian sudah dapat janji lelakian, itu biasanya kehormatannya dijulung lelakian. Sekali terasanya hendak dua kali hendak tiga kali. Lalu keputingannya lagu nang kayak laki bini, lagu nang kayak laki bini. Ya bahasa Betawinya kumpul kebo. Nah itu kumpul kebo. Ujung-ujungnya nangaran betianan babiniannya kadang lelakiannya kan ada sifat takut, khawatir apa segalanya kaburnya. Nah itu biasanya. Sudah dapat janji gombal kan itu Bang. Apalagi lelakiannya dasar harapnya menggombal umpamanya apa? Ini ada kan model lelakian itu mengharap menggombal ada. Orang bila berpandir ini berbahaya dah. Artinya bisa merebut daripada nang sudah diisi bisa itu lelakian itu sebahagian bang beratan ya Allah. Ada orang-orangnya mengharap dan menggombal manis benar pandirnya. Meyakinkan benar, padahal merampok aja dah, merampok aja padahal ada teman modelnya, cuma di sini ada datang binanya ya Allah, rata aja udah kita sini. Qala Allah Ta'ala kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dzalika askalahum innallaha khabirun bima yasnaun wa kullil mu'minati yaghudduna min absarihim wa yahfazna furujahunna la yahnur. Ujar Allah Ta'ala, katakanlah wahai Nabi Muhammad bagi orang-orang beriman, wal khitab lin nabi tasri'an li ashabihi wa ta'diban li ummatihi, syariat dengan sahabat sidin dan adab artinya melajari dalam umatnya. Fi tarabil ghaddi amma la yahilu lahum nadhira. Katakan wahai Nabi Muhammad bagi orang-orang yang beriman supaya memelihara pandangan mata mereka dan memelihara furujahum kemaluan mereka. Kan cinta itu dari mata turun ke hati. Mbah turun hati, turun ke pusat ke bawah lagi. Nah itu sampai data. Itu ini turun terus sampai ke ujung batis akhirnya. Itu cinta dari pandangan mata. Jadi di tangan Tuhan, jaga pandangan aja Tuhan. Ini orang-orang beriman, jaga pandangan mata kalian. Indah itu jaga kemaluan kalian, baik laki-laki atau perempuan, jaga. Zalika askalahum, itu lebih suci bagi kalian. Innallaha khabirum bima yasnaun, sesungguhnya Allah Maha memberitahu dengan apa yang mereka perbuat kaina di akhirat. Nah, helmnya diputar kembali karena di akhirat. Ya, kita di dunia bila berbuat baik, diputar filmnya di akhirat. Bila berbuat jahat, diputar karena filmnya di akhirat. Artinya bukti nyata itu ada. Ibarat nang hakim tuh CCTV-nya ada. Nah nih ya, ikam, siapa ikam kalau ini ya, maulah lain ikam nang ini. Nah nih maulah lain ikam. Ikam gak ada aja malaikat. Iya mau aku gitu aja. Maulah kawan ikam. Ikam bapak tadi kawan ikam. Ini mau ikam gak mau kawan ikam gak? Ini mau haulun ya Allah, mau haulun ya wahai malaikat. Nah, ada kau lagi ikam marampet ya Tuhan. Takon ini batis, bujur lah batis. Bujur aja batis. Ulun mendanganinya bahari Tuhan lain. Tangan takon ini bujur lah, bujur aja. Mata takon ini bujur lah, bujur aja. Ulun mencanginya bahari. Nah, ada kau lagi marampet.
Amun hukumnya udah kita sini kan dikasih CCTV aja, makanya kata-katanya di berita tuh mirip ya, pada iya juga, mirip Ariel ya, ya Allah, pada Ariel juga, mirip Luna Maya, ya mainnya juga, ada lagi, nang ada duaan di dunia mau halang itu, mau inya bang sudah. Di berita tuh mirip kata-katanya supaya modelnya tuh ada nama baik ke modelnya kisahnya katanya juga. Di akhirat kan ada lagi nang mirip-mirip itu inya juga. Nah filmnya nah. Ujar batis bujur ya Allah, ujar tangan bujur ya Allah, ujar mata bujur ya Allah, ulun bahari menjadi saksinya. Nakhtimu ala afwahihim wa tukallimu aydihim asyhadu annahum kanu yaksibun. Nah, jadi tadi itu baca Yasin mendoakan bubuhan Israel supaya binasa tadi intinya, lawan supaya bubuhan Palestina diberi kemenangan. Nah, itu. Jadi bisa saben Jumat bagaimana kita membaca Yasin bagaimana tak? Artinya sampai habis perang nyampehin insyaallah tak? Ya Allah sampai habis perang. Jadi kita sempat mendoakan barangnya dua orang banyak nih. Kadusa seberatan kabul seikong kan kabul udah cukup aja sudah, apalagi seberatan kabul. Nah doakan orang Palestina kasihan ya kan, beri duit kada kita, beri tolongan kada juga, beri spot kada juga, yang beri doa barang. Nah sumbang kepada Allah Taala langsung. Siapa tahu pintangan kita nang kabul kan. Nah seluruh dunia umpamanya doa Imam Masjidil Haram kada kabul, doa orang Yaman kada kabul, doa orang nang Malaysia kada kabul umpamanya nih, pintangan doa di 1 kabul, wah sudah cukup aja perwakilan sedunia kita umpamanya, atau dibalik bisa juga. Itu rahasia Tuhan bang ya Allah, apalagi seberatan kabul lah, kita yakin aja seberatan kabul insyaallah ya Allah. Nah kayak hujan ya Allah, musim panas ya Allah minta hujan ya, datang sudah musimnya udah. Ya Allah minta panas ya pulang ya Allah. Ya tukang tukang es ya Allah minta panas ya. Ya Tuhan kaina pulang buntung aja. Perjanjian nih bukan tukang jas lah. Nah, ada masanya, ada waktunya. Hotel kal ayam nudawilah bainan nas. Itu hari-hari diputar. Apalagi ini kan beritanya bubuhan nang berita hangat nih kisahnya bubuhan nang Putin nih hendak menyerang Amerikanya karena Amerika ini tutul orangnya. Artinya ikam Amerika kada boleh melawan Israel nang ini. Ngirim pasukan hendak membasmi Palestina orangnya bujur mempertahankan tanah air, mulai bahari mempertahankan tanah air, mempertahankan bangsa. Memang Israel lawan nang si Palestina ini nyebehigaan aja. Nah di masjid ini nah ibaratnya Palestina tuh nang di motor tuh Israel sudah bahala tembok dan ini. Nah itu behigaan benar. Oja Amerika terserah kuai aja. Nah itu bang Amerika nih terserah kuai di bawah. Oja Putin ini kan gak ada masih lawan kami. Tuhan kiamat di tangan presiden, tapi mereka menghadap kiamat berdua lah, yuk kami ulah ya. Cuma amun dilihat melah. Amun dilihat peta dunia pulau dunia nih, dunia ini kan bulat. Itu posisi Uni Soviet itu di kutub Rusia. Nah, Rusia itu modelnya di sini nah, di tengah sini nah. Nah, ini Rusia modelnya. Anggap nang kitab ini dunia, peta dunia. Nah, jadi Rusia itu posisinya di tengah sini. Amerika itu di ujung sini. Indonesia di buncuk sini. Ibarat nuklir itu kada melalui desa 7. Nah itu intinya jauh lagi. Karena di sini nah, ini berapa puluh ribu kilometer, mungkin sekitar jarak, amun dikira-kira tuh sekitar 15 kilometeran di Indonesia ini melencengnya. Amun imbas perang tuh kada dapat. Cuma paling ekonomi di situ jadi hantamnya. Mungkin ekonomi ngalih. Ini kan di HP ada kalau artinya ini produk Israel jangan dibeli. Nah itu mulai sudah. Kenapa produk Israel? Nestle ada kalau itu tersebar udah kita nang produk Nestle itu. Limbah itu banyu aqua Israel juga. Betul, apalagi Ustaz Jasim ada hafal catatannya nah. Jadi di HP aja masing-masing. Nah ini kan sudah berpengaruh nah. Amun susu bayi itu SGM, nah iya juga tak.
Ya rumahnya di rumah, untung kada SGM anak kita aja, anu susu nang terlarang sedikit lah, Cina aja. Oh ada apa Cina nya bakawan lawan nang buan Rusia kan. Nah itu mulai berpengaruh sudah, mulai berpengaruh. Karena Israel ini anak tirinya, anak kesayangannya Amerika. Amerika ini bisi anak kesayangan ngarannya Israel. Nah, lawan Amerika ini bisa kawan Prancis, Inggris, itu kawan-kawannya bisa nuklir semuanya anda. Artinya mendilabuh nuklir itu ibarat nang se-Amerikaan tuh hancur lebur sekejap aja. Gitu toh. Cuma kita berdoa mudah-mudahan terjadi ya Allah. Nah, cuma sudah bang dikerahkannya. Ngeri perang dunia nih, ngeri. Amas bisa turun harga gini tak? Nang bisa Amas jual ini aja lah kasih. Jangan mulai ini jual ini kalau kasih. Ini bisa turun harga. Ini kan parak sejuta nih. Kayaknya bisa nang 500 ribuan dia tuh kayaknya tak? Mahadang naik lapah pulang kayaknya. Mungkin nang naik kena batu bara harga tak? Karena menggesan bom-bom nuklir itu nabahannya. Kira-kira aja bang lah, yang mana bisa lahan tahan dahulu. Nah kayaknya orang jangan, tapi nang Amas jual lah dahulu. Tapi mudah-mudahan kada jadi perang dunia ini ngeri pian. Tikas nang Palestina Israel kan itu kan ngeri karena artinya mudah-mudahan disudahi ya Allah, disudahi. Kasihan banyak yang jadi korban sudah kan berkehitungan. Jadi korban yang ini masyarakat yang biasa, bang ada tahu apa karena anak-anak ada tahu di dosa, ada tahu apa-apanya, nang jadi korban itu ngerinya perang ngeri. Jadi kekuatan kita nih doa. Untung Nabi memadahkan dalam hadisnya. Ad-doa wasilahul mu'min. Doa itu ya Nabi senjatanya orang beriman. Apa senjata orang beriman? Bukan nuklir, bukan pedang, bukan pesawat tempur, tapi doa. Meminta lawan ampunnya langsung. Nah itu ad-doa wasilahul mu'min. Doa itu senjata orang beriman. Sehingga di zaman Nabi Muhammad SAW, tatkala terjadi perang besar, itu perang Badar, perang Badar itu perang paling ganal di masa sejarah Islam antara Muslim orang beriman dan orang kafir. Itu diturunkan Tuhan di situ 5.000 malaikat berkuda putih, berjubah putih, ditebas pakai pedang, ada mati orangnya. Malaikat enggak apa? Cuma dirupakan rupa manusia. Tapi giliran bubuhan malaikat ini menebas dan menghantam bubuhan orang-orang kafir itu tadi mati ya. Nah aja mati. Tapi giliran orang kafir menebas bubuhannya kana, nyata-nyata kana nih. Cuma kada mati, model lalu aja, model kayak bayangan kan. Nah itu bahaya itu. Bihamsi ala minal malaikat musawwimin aja Tuhan dalam Quran. Kami turunkan bubuhan malaikat itu nang menjadi bala tentara orang-orang Islam 5.000 nang bertanda di situ. Apa tandanya? Riwayatnya tandanya itu ada memakai ada hijaunya kemudiannya. Nah itu dalam sejarah Pak. Diturunkan Tuhan. Sama di Israel kan diturunkan Tuhan juga nah. Kita dengar kabar aja, cuma yakin bang itu. Karena orang berdoa beratan seluruh dunia. Kabul ya nang Tuhan ada api dari langit turun ke anu ya Allah, ada api dari bumi keluar. Itu. Karena terlalu zalim itu nah, terlalu zalim. Nah, kita di sini aman, kau bermulitan, kita kau bermulutan, kau bermajlisan, kau pengajian, nah nyaman banget kita di sini luar biasa. Karena Indonesia ini negara paling damai, sudah negara paling damai, paling nyaman, nyaman bang. Makanya Indonesia ini negara tujuan dunia berataan. Kenapa? Inya damai di sini. Ada nang perang-perang tuh ada. Namun di Yaman, biar waktu ulun sekolah di Yaman doh, masyarakat kampung ini membawa senjata api brand itu nah bebas sih ya. Kan ada peraturan di sana tuh. Udah kita ini bola ding belati kan, ikam kena hukum jadi berisi kan. Bayar lo 3 juta hanya bebas, ada kurungan 3 bulan. Nah, bawa belati aja. Kenapa aja polisi ikam bawa lading, anak menyembelih ayam di kampung sebelah, ada kawa ikam kena peraturan dah. Peraturan datang di mana aja ya Allah, ini anak makan nasi bungkus yuk, lo makan besoknya, makanya kan.
Ini ada juga polisi ya Allah. Itu fakta dan kenyataan di Bantapura Pak. Anak-anak Darussalam anak sekolahan ada behelem dapatnya. Timbah dapatnya makan nasi supnya di belakang BRI itu, nyaman itu nasi supnya, ya duit gitu Bang. Nah, wadah kita ini tikas nang itu aja, wadah kita nih ada nang lebih daripada itu. Itu nyamannya wadah kita, masya Allah, tabarakallah, ya Allah. Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna, dan katakan wahai Rasulullah supaya bebinian pun menjaga pandangan mereka dan memelihara kemaluan mereka. Nah, artinya kada lelakian aja. Kadang lelakian ini jadi handak bebinian, mau ulur ya Allah. Nah, jadi ulurnya. Lalu nang taliur lelakiannya bebaju kada sonono, bejilbab ya Allah sudah. Bano nih sudah berdasar. Cuma nang belahan yang ini tampayakannya nang kayak ada beliuran lelakian. Coba dijaga bujur-bujur ya Allah, dijaga bujur-bujurnya, bujur-bujur. Nang ya wajar-wajar aja dah. Jadi bahari ulun dibangil. Jadi mulai pondok ke pasar. Jadi ada dua beranak, bebinian lawan anaknya bebinian juga. Jadi di Batang itu, ini Batang itu pinggir jalan. Jadi Batang pinggir jalan nah, hendak tuju ke pasar. Jadi bubuhannya itu ada sarana juga Bang. Mau hanya ditutup, barangnya kelihatan di bawah. Nah, jalan langsung aja, ada nak ini ada. Nah, ada boleh ya, diampuni yang kayak itu. Mau apa tutup, cuma barangnya kelihatan. Pinggir jalan, cuma jalan ada pada basah bubuhannya. Ada lah di sini, ada daya. Jangan coba-coba lah, jangan coba-coba. Nah, jadi kadang kita hendak menjaga mata itu pengaruh lingkungan, ada juga lingkungan. Jadi bebinian jangan pina menawar-nawarakan, lalakian kan, lalakian jangan pina tergoda juga. Kamu sudah nengah itu, ya ulang hanya diundang orang kan di Sangatta. Akhir Maulid tadi diundang orang di Samarinda, di Sangatta sana. Jadi di situ ada tuan guru. Di sini jelas lumayan ganan lah ngundang kita kan. Perjalanan mulai bandara 10 jam kan gak gampang, dulu kira parah 10 jam mulai bandara. Pinahi aja Bang diundang orang berpesawat kan. Sekalinya mulai bandara Balikpapan ini ke sana 10 jam. Innova Hanyar sudah nama ambil mobil Innova Hanyar. Dikira nah apa ya nah sekali 10 jam sama jual. Yang niat perjalanan gitu Pak. Sampai di sana akhirnya gurunya itu bekesah ulun. Dip ya, amun ulun hendak menambah nang kayak menurut pian. Oja kita takuni diri sendiri aja dulu. Amun rasa-rasa hawa bismillah, amun rasa-rasa harus sanggup mundur. Nah, amun bila hendak mundur nih itu aduh sarepot, HP harus diganti, jadinya kada kamu hubungi. Nah, kayak itu aja dah. Lawan jangan lagi ada gambarnya buang apa segalanya. Tapi amun hendak lanjut, rasakan akibatnya kayaknya apa? Piring terbang. Ya kalau nang panci bebelahan, terus aja rasakannya itu jelas kok kayaknya tuh. Mbak rumah tangga sudah bagus nih. Rumah tangga sudah rahayu. Dan gurunya ini naik daun. Bisi travel umrah maju mulai maju tuh ada mulai maju artinya ada harus orang daftar pengajian banyak habaib sejeretan habaib aja masyarakatnya banyak udah lihat guru ini naik daun juang lawan apa nangarannya diuji Tuhan lewat sini. Napa beb ya ngertian ujar Nabi lawan sahabat betakon istabdi qalbak takuni diri kamu seorang. Amun rasa sanggup bismillah, amun rasa ragu-ragu mundur, amun masih akan burung di bawah harus usaha. Nah ada aja ganda kalau ini burung ini hendak harus lawan nang pemakan hanyar ibaratnya itu sifat lelakian sudah zuyyina linnas hubus syahwat minan nisa. Wajah Tuhan lalakian itu kodrat dan iradatnya tabiatnya diwatakakan ketujuan bebinian diisi nang bungas kawini hendak pulang lawan nang lain dan seterusnya ada dah habis-habisnya. Ya Allah menurut nafsu dah ya cuma dirasa-rasa ya pian jarang hendak kita padakan kada melawan lawan keinginannya. Jadi mau dia setengah anu sih dindah dia ada Tuhan juga kan tahun 81 kelahiran.
mode puber kedua lah ibaratnya. Lalakian dah. Kenapa jadi sawat nang kaya itu? Mungkin hatan pengajiannya nah. Ada yang menyambangi bebinian misalnya, nang ya pina bemuhayu atau lah, guru yang 4 tahun. Nah kelawan ini sudah lain kan ya. Guru aja, entah nomor HP pian apa segalanya, nggak ada apa-apa. Nah ini sudah masuk sudah nih. Seterusnya bisa ke pelaminan taman langsung. Nah itu gara-gara ada celah. Coba kan ada celah. Pejah gurunya maaf untunglah aku sibuk. Nah habis itu tutup dah. Tutup dah ada kalau lagi lakian. Ini bila ada celah, ada kesempatan, biasanya nggak itu tah. Mungkin ada kesempatan nggak ada ya lah. Nah kayak bukan nang pejabat tinggi negara, kenapa jadi korupsi? Ini ada kesempatan. Kita masyarakatnya di mana ada kesempatan korupsi? Apa jadi korupsi? Ada kesempatannya, jadi ada korupsi. Kira-kira amun dijulung lawan kita bisa banget pada buahnya gitu ya. Bisa banget kalau ada buahnya itu. Cuma kan ada kesempatannya kita ada jalurnya. Nah itu kisah tadi. Nih menjaga pandangan mata ya sahibnya. Jadi intinya nang si guru itu tadi mau puber kedua ini. Gara-gara kada menjaga pandangan mata. Bebiniannya minta jual. Kerja kita, guru, ini nang pian anwe neng ini bujang lah balu kah? Banakan sikong bipai bah, jadi kita banakan sikong ini nya ada target tuh. Ya kalau sudah tuh digombalinya terus tuh bang. Ibarat orang kampung kok bisa diupahakannya juga. Namun kadang membaca hijib bahar bisa kena tah. Bang kita baca hijib bahar ya Allah. Yasin bang. Jadi kada tambus. Doa kan lo, doa silahul mukmin, ujar Nabi doa ini senjata orang beriman. Jam guru bahari kan disombol sebelum pengajian bacakan sidin Yasin. Yasin bacakan sidin. Doa. Yasin kalbul Quran. Karena Yasin ini adalah jantungnya Al-Quran. Bila orang berdoa membawa bacaan Yasin sedemikian kabul hatinya Al-Quran kada gampangan. Itu namanya perhatian lawan dingsanak semuslim di Palestina nah. Siana ibn Palestina lah. Nah ini bahaya. Amun Putin labuh jalan nuklir, habis dunia nih. Cuma Indonesia aman aja bang, karena jauh di peta negara tadi. Di sini Rusia, di sini Amerika. Napa nang telewati ini Arab Saudi. Nah, telewati Arab Saudi di atas tuh Iran, Irak, telewati Yaman, telewati ini di atas nuklir. Nah, aman Indonesia di sini jauh posisinya, jauh. Ada imbas nang dagum, ya ada. Aman buhan yang ini nah rata ujian. Maka non Korea kawannya kan. Itu bang itu akhir zaman ini. Jadi Nabi pernah menyatakan dalam hadisnya akhir zaman itu Nabi kena ciri kiamat hendak terjadi itu banyaknya peperangan dan memang tidak bisa kecuali lewat peperangan itu. Nah itu makna hadisnya tuh ada yang itu Nabi mengucapkan dalam hadisnya akhir zamannya tuh. Untung kita lain bubuhan Amerika kan, untung kita bubuhan orang lain bubuhan Rusia. Nah tidak apa kena juga masyarakat tanahnya kan siap-siap tempur kan. Karena di sana tuh lebih bebas senjata-senjata yang dah oleh kita ini kan ketat oleh kita tidak ada apa-apa. Amun di Arab tuh ya orang bermotor berkendaraan kan ada istilah razia tuh ada. Jadi polisi itu model nang berdiri di jalan. Ropang ke pinggir jano ada di Arab tuh ada. Udah kita sini jadi pemakan benar. Pinggir sebentar. Mana SIM? Mana STNK? Lihat kantor. Ini tanda tangan apa macam. Pentel ban mana? Sudah lengkap mah itu ada kita nih. Jadi pemakan bujur, jadi usaha ngarannya. Ngaran usaha ini ada dua, ada halal ada haram. Nah itu usaha ada dua, rezeki ada dua, ada halal ada haram. Bila orang ketutuhukan makan haram, rasa halal beratan. Nah kayak Israel nih, saking kurang ajarnya, jadinya biasa aja
menyakiti bahkan menembaki orang-orang muslim itu rasa biasa aja, rasa kada berdosanya karena kebiasaannya sudah gitu. Wa qala ta'ala inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana mas'ula. Sesungguhnya pendengaran dan penglihatan serta hati semuanya itu akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Ta'ala. Nah, dipertanggungjawabkan. Telinga yang mendengar, mata yang melihat, itu diperlihatkan. Syukur kayak kita ini kan mendengar pengajian. Nah, ini menjadi kabar gembira di akhirat kan. Telinga kita mendengar ilmu, mendengar nasihat yang baik. Ini termasuk orang yang kada rugi ujar Tuhan. Illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haq wa tawassaw bis sabr. Orang yang kada rugi itu orang yang mendapat nasihat atau memberi nasihat keagamaan. Ini orang yang tidak rugi. Artinya orang yang beruntung. Jadi pendengaran, penglihatan, mata kita melihat Quran, mata kita melihat kitab, mata kita melihat hadis, mata kita melihat ilmu. Ini jadi memberatkan timbangan kayak hari kiamat. Jadi pahala. Tapi sebaliknya, pendengaran digunakan pada maksiat, penglihatan digunakan pada maksiat, ini meringankan timbangan kebaikannya. Nah, itu pulang kebalikannya. Nah, syukur alhamdulillah kan kita dipilih Tuhan untuk kebaikan. Karena orang berbuat baik itu dipilih Tuhan. Nang kaya pian misalnya berhuma, tuntung sudah, mengatam, tuntung juga sudah, banihnya dipilih. Nang diisi aja. Nang hampa bang, buang. Nah hampa. Buang. Jadi kita ini orang pilihan ngarannya. Alhamdulillah benar bang. Wa qala ta'ala wa idza sa'altumuhunna mata'an tas'aluhunna min wara'i hijab. Apabila kalian menanyakan kepada hunna, bubuhan perempuan-perempuan akan satu benda, mata benda, tas'aluhunna min wara'i hijab. Maka tanyalah daripada belakang hijab. Wa Nabi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala iyyakum wal julusa fi turuqat qalu ya Rasulullah ma lana min majalisina buddun natahaddatsu fiha fa qala Rasulullah sallallahu fa idza abaitum ila al-majlis fa'tu tariqa haqqahu qalu wa haqqut tariq ya Rasulullah qala qaddul basar wa qaful adza wa raddus salam wal amru bil ma'ruf wa nahyu 'anil munkar muttafaqun alaihi wa Ahmad wa Abu Dawud. Hadis riwayat Nabi SAW, ujar Nabi, hati-hati bubuhun nyai, kami ini duduk di jalan-jalan. Bubuhun kita kan aja ada duduk di jalannya lah. Atau di kampung-kampung nah ada sungainya, ada jembatan, duduk di pinggir jembatan. Nah itu. Hati-hati duduk di jalanan ya Nabi, atau di pinggir jalan. Ujar sahabat, kenapa gerang wahai Rasulullah bila kami duduk di jalan-jalan kita? Malana min majalisina buddun natahaddatsu fiha. Sedangkan kami di situ dudukan santai, nongkrong bahasa kitanya kan, ngobrol. Kada apa-apa aja Nabi. Faqala sallallahu kada apa. Fa'iza abaitumul majlis, bila kalian kada hendak berjauh, artinya hendak nongkrongan di pinggir jalan, fa'tut tariq, maka berikan orang yang berjalan di situ haknya. Apa haknya wahai Rasulullah? Haknya adalah ya Nabi, haqqut tariq ya Rasulullah, ghaddul basar. Tahan pandangan mata kalian. Tahan pandangan mata kalian. Artinya bila babinian lain ajnabiyah. Artinya ada babinian yang digoda atau intinya yang digoda. Tapi wadah kita ini sepaling babiniannya minta goda, nah gitu bang masalahnya. Itu masalahnya. Babiniannya minta goda. Lalakiannya sudah aja ke lain pandangan. Modenang baulah perkara ini napa-napa aja. Kisah jatuh tegugur duit lah, tegugur kunci lah. Maaf lah ulun ambil itu ulun gugur ya nah lalu kelihatan nah. Itu ada kita nih kasusnya. Mau jauh kita nih Allah pada dilajari agama tuh harus sama tak. Ghaddul basar, tahan pandangan. Waqaful adza, jangan mengganggu orang. Ganggu orang macam-macam ya, mengganggu lewat mata kan atau lewat apa namanya lewat nang waradus salam, dan bila mereka mengucapkan salam jawab. Wal amru bil ma'ruf, jaga amar ma'ruf nahi mungkar.
muttafaqun alaih. Amun kada hendak, amun hendak duduk juga jaga. Artinya bila ada kejahatan kalian tolongi. Bila ada orang nang napa-napa kalian tolongi. Itu haknya orang nang berjalan. Jangan digoda. Wa an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la yahluwanna ahadukum imra'atin illa ma di mahramin muttafaqun alaih. Jangan sampai wajah Nabi bubuhan ikam lalaki anai besunyi-sunyi lawan bebinyan nang kada mahramnya. Artinya berpacaran bahasa kitanya kan bersembunyi. Nah, bersembunyi. Kananakan naik bujang itu harapannya tah. Hati-hati. At-targhibu fil istighfar wa taubah wa iyadatul marid. Ini anjuran supaya kita minta ampun pulang. Pasalnya nah. Anjuran supaya kita istighfar. Makanya musim kemarau kan kada hujan istighfar aja. Dihujani Tuhan. Jadi istighfar. Karena istighfar itu mendingini hati kita seorang. Kadang kita ini sifatnya egois kan, manusianya egois. Orang aja nang salah, seorang aja nang rasa bujur. Padahal amun berdiam sejenak, beristighfar, minta ampun lawan Tuhan, mendingin-dingin mesin kita juga, mendingin-dingin nafsu kita juga. Itu lewat istighfar. Berdiam kita, inya nang bujur, aku nang salah. Inya nang bujur, aku nang salah. Inya ya Allah nang bujur, aku nang salah. Mendingin-dingin nih. Amun diselajurakan nafsu ini orang tarus nang salah, seorang tarus nang bujur. Inya jua aja salah, seorang sudah nah itu Pak. Nafsu ini sifatnya membela diri. Makanya Syekh Abu Bakar bin Salim, Datuk Habib Umar bin Hafid, itu Sidin mengatakan dalam perkataan Sidin, man ra'a fi nafsihi bi ainir ridha, man nazara ila nafsi bi ainir ridha, nazara ilaihi bi ainis sukhut, wa man nazara ila nafsi bi ainis sukhut, nazara ilaihi bi ainir ridha. Orang yang memandang dirinya itu dengan pandangan ridha, artinya melawan nafsunya, maka Allah pandangnya itu dengan kemurkaan. Tapi bila inya memandang nafsunya itu tadi dirinya nafsunya dipandangnya dengan pandangan yang murka, artinya nafsuku ini salah, orang nang bujur, aku nang salah, maka Allah pandang dirinya itu dengan keridhaan Allah Ta'ala. Ini perkataan si Abu Bakar bin Salim, qutbu zamanihi, diingat sana. Jadi si Abu Bakar bin Salim itu seorang habib, cuman digelari syekh. Kenapa dinamakan syekh? Karena Sidin ini ilmunya merajai di zaman Sidin, pangkat kewalian merajai juga, sehingga di akhir hayat Sidin itu Sidin hendak meletakkan sir kewalian Sidin itu lawan keturunan Sidin kada tahan, saking kuatnya magnetnya itu, sehingga Sidin bagi di tanah pekuburan Sidin ada, di rumah Sidin ada, di anak keturunan Sidin ada juga, dibagi sekira tahan. Ya nang bubuhan Tarim kan, atau orang-orang nang ziarah ke Tarim, ada kalau membawa pasir aja, ini saya Abu Bakar bin Salim. Artinya di situ diniatkan supaya sembuh penyakit, insya Allah sembuh penyakit, terbatas syifa aja. Habib Salim Asyatiri pernah ditanya, Habib, bagaimana kami orang Indonesia hendak ngambil itu pasir, sedangkan itu bukan hak kami. Habib Salim boleh, karena itu tanah kuburan, tidak ada yang punya asal muasalnya. Artinya ampun Tuhan juga asal muasalnya tak. Jadi boleh aja bubuhan ikam ambil sekadarnya aja, hajat bawa ke tanah air boleh. Itu bisa buhan ini betakon dah. Nah, lain kayak di Matapura itu kan ada ngarannya Alkah Mahabbah. Nah, Alkah Mahabbah nih ini orang yang hendak berpatak di situ bayar 15 juta semeter kali 2 meter. Larang biar berpatak di Matapura itu. Berpatak di sini aja gini ya Allah, sudah mati berpatak larang bukan. Berpatak di sini aja. Sama aja juga ini bila nang ahli majelis, ahli pengajian, insyaallah nyaman aja di kuburan itu. Tadinya nang masalah tempatnya ngarannya di situ ada Jannatul Firdaus ya. Orangnya kada bujur, tadinya nang Firdaus ya Allah, ada bujur orangnya, ngarannya benar Firdaus, cuma dalamnya siksa juga Nah itu karena Allah Ta'ala itu kada memandang siapa orangnya, di mana tempatnya kada memandang. Nang dipandang Sidin apa ibadah kebaikannya, apa pahala sedekahnya, apa kebenarannya, itu dipandang dimanapun tempatnya.
Nah, amun bubuhan Palestina itu insya Allah mati syahid sudah. Pertama membela agama. Yang kedua membela tanah air. Ini dua ini. Lawan musuhnya ini orang kafir tolen, Yahudi kan. Makanya ujar Tuhan dalam Al-Quran, walan tarda angkal yahudu wan nasara hatta tattabi'a millatahum. Orang-orang beriman pasti tidak akan suka dan ridho orang-orang Yahudi ini itu nikah kecuali kalian mau mengikuti agama mereka. Tuhan sudah menyambat, makanya perang terus. Ibarat damai ada pulang, karena ibarat damai itu ila yaumil qiyamah. Nah itu bang sudah. Cuma masalahnya Amerika turut campur. Iran Irak bertempur, Amerika turut campur. Ya dulu ini kada Israel lawan Palestina perang itu Amerika turut campur. Coba nang ada dicampurnya insya Allah tak lakas saja sampai orang bakal lahir itu kan sekuat-kuatnya orang itu mesti ada batasnya. Si A lawan si B misalnya bertampar, si A nang ini jagawan pasar ano, si B ini jagawan pasar ano, sama-sama taguh nih, taguh di kiau taguh di timpas umpamanya lah, sama-sama taguh. Ini karena mesti ada batas akhirnya. Kada sawat sehariannya sama-sama kelapahan. Pikir-pikirnya kada jadi baras juga ini bapak bakal ayo udah gitu ya. Damai aja kita sudah. Ikam gawe ampun ikam, aku gawe ampun gua juga. Nah itu Pak. Tapi amun ada orang ketiga, nah ini biasanya sama rumah tangga itu nah hancur gara-gara ada orang ketiga. Coba ini laki bini aja paling tikas nambah sesambatan, nang tikas itu aja. Karena dingin. Karena malam mahar pulang nabah aja. Itu tuh laki bini itu ya Allah dasar nang anunya. Tapi amun orang ketiga empat campur, nah ini sulit. Jauh ninggalakan misalnya nang bini atau nang laki kegandangan ya nah. Nah itu bang itu orang laki bini itu asal jangan nang ada nomor campur dia damai aja. Qala Allah Ta'ala wastaghfirillah innallaha kana ghafurar rahim. Minta ampunlah kalian sama Allah, sesungguhnya Allah Ghafurar Rahim, Maha Pengampun lagi Maha Kasih Sayang. Nah, jadi kita disuruh Tuhan beristighfar, sembahyang beristighfar. Astaghfirullah lil mu'minin wal mu'minat. Tuhan namanya orang. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwa astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha. Tuhan namanya orang. Ya Allah, istighfar. Karena istighfar ini kunci rezeki. Jadi istighfar ini obat segala penyakit dan kesusahan. Istighfar diabadikan Tuhan kan. Perkataan Nabi Nuh alaihissalam musim kemarau, ya Rasulullah habisan banyu karingan, duit kededaan, pohon karingan, tanaman karingan, ngalih hidup ini ngalih. Napa? Mintakan Tuhan hujan, ngasih hujan Nabi Nuh. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis sama alaikum midrara wa yumditkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannati wan hara. Bubuhan umat manusia ujar Tuhan, amun ikam hendak kesugihan bahasa Banjarnya itu bacaannya istighfar, dan memang kalau kelakuan kalian itu minta ampun non Tuhan. Kadang nang untung aja astagfirullah, tapi gawian Tuhan digawi juga. Nang ditangati Tuhan dijauhi juga. Amun sudah kalian menggawi istighfar dengan perkataan dan perbuatan kalian, bertaubat, maka wa yumditkum bi amwalin, harta kalian akan mudah disugihakan bahasa kitanya. Nang kada baanakan, nang mata air mati timbulan, nang pohon karingan belatikan. Istighfar tuh Bang. Istighfar. Sebagian ulama dimintai amalan, guru bahasa kitanya minta amalan. Supaya kenapa aja sih Den? Usaha ulun ini pinang alih supaya lancar. Istighfar aja sih Den. Karena orang datang pulang guru minta amalan. Anak baanakan gue sudah 5 tahun udah kawin belum baanakan. Istighfar aja sih Den. Istighfar itu memang kunci segala keberhasilan.
Kunci segala keberhasilan istighfar. Makanya Bahari di zaman sahabat itu ada datang kepada Nabi. Kehidupan susah kan? Ya Rasulullah, kehidupan ulun ini susah. Wajah sahabat. Sahabatnya susah, nggak memang susah. Ini hendak beulanja, ada kawa, hendak nukar itu, ada kawa, hendak ini, ada kawa, susah. Berikan ulun amalan ya Rasulullah, sekiranya ulun ini nyaman hidup nyaman, hendak nyaman lah. Tuhuk sudah sakit, ya kada hendak lagi sakit. Ya Rasulullah, itu caranya ikan baca bacaan sesudah sholat sunat subuh sebelum mengerjakan fardu subuh. Subhanallah bihamdih, subhanallahil azim, astagfirullah. Berapa kali wahai Rasulullah? 100 kali. Baca sampai ke mati. Dibaca sahabat, timbahnya nah usaha to lancar benar. Nah, ada anunya kan. Pertama, mensucikan Allah, subhanallah bihamdih. Maha suci Allah dengan segala pujiannya. Subhanallahil azim, maha suci Allah dengan segala keagungannya. Astagfirullah, aku minta ampun ya Allah lawan dia. Diamalkan ini sahabat, bahasa kitanya kada sawat sebulan mencerecet nah rezekinya. Ini umum, gasan siapa aja. Apabila waktunya wahai Rasulullah sebelum mengajarkan fardu subuh, imbas sembahyang sunat subuh baca 100 kali ya Nabi. Nah, jadi bacaan dah. Makanya guru-guru tuh kan kadang mereka kada bisi gawian, cuma dilihat di ekonominya nyaman. Kenapa? Karena mereka menggawe apa yang sudah dijanjikan Al-Quran dan Nabi. Di antaranya bacaan itu tadi. Usaha kada bisi, cuma nyaman hidupnya sidin tuh. Rumah kadang harat, ya Allah, kayak gosok kumpul tuh ada toko apa sih ada. Kalau pang gosok kumpul bisi toko, bisi rokok, bisi perusahaan banyu misalnya sekumpul, urusan ajah hanya raja tuh, sidin akhir umur aja. Ada, karena sidin mengamalkan apa yang dijanjikan Nabi, bacaan-bacaan, sunnah-sunnah, tata cara, adab, akhlak dalam kehidupan ini. Ada kan janji Nabi itu nang jurusannya kepada harta benda. Memang ini ibadah bacaan, cuma jurusannya, akibatnya, efek sampingnya kepada kesugihan dari kitanya. Ya, yang sidin sugih apa macam kan. Orang kada bisa mercy Bahari, sidin bisa mercy dulu. Nah, Mercy ini mobil sedan yang jauh ini nang miliaran juga tuh harganya kan Mercy. Bahari gitu. Dan nang bisa sidin aja nang bisa. Karena sidin mengamalkan amalan nang datang dari Nabi, besanad di ijazah pulang lawan guru-guru sidin, Amin Qutbi, Syekh Muhammad Alwi Al-Maliki dan lain sebagainya, sehingga sidin nyaman hidupnya. Coba lihat di sejarah sidin hidup. Nasi bungkus sebungkus orang berempat, kakak, abah, mama. Saking sakitnya orang Bahari itu nah itu. Cuma sabar sambil ibadah jukung atau sambil dikayuh, sambil didayung, baca apa nang amalan-amalan nang datang dari Nabi, nang nas dari Quran, nas dari Nabi, baca, sunat adab dijaga, akhirnya yarfa'illahu allazina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Ujar Tuhan, aku angkat derajat orang nang beriman lawan nang orang bisa ilmu. Aku angkat setinggi-tingginya, sehingga dibuktikan Tuhan sidin adalah satu ulama, satu orang sugih juga. Jadi bila Habib itu datang pada gosok kumpul Bahari, bapapai sidin non Habibnya. Nah, bisa memerintah kita Bahari mulai Surabaya. Bininya tuh memerintah asli kita, ading ibu. Belaki lon orang Surabaya, buan bel pegih. Umpat rombongan Habib Ali Al-Haddad, bukan ulama Surabaya, habaib dan ulama sekaligus Surabaya. Sidin umpat di situ bergabung. Kemana tujuannya? Banjarmasin. Mana Banjarmasin tujuannya? Syekh Murjani Abdul Ghani. Apa ke situ? Beelang aja, beelang. Iya tuh guru membari ujarnya, ujar sidin bah. Habib nang umpat ini di tahun 90-an dolar lagi 2.500 seikong sejuta gulung bari jasiden. Nang kayak apa mun Ami Alinya, ini Habib Ali nang pimpinannya Al-Haddad. Apalagi Ami Alinya begitu ini 10 juta.
itu saking sosialnya gue sekumpul dah. Jadi Habib nang cerecetan mun alim kan juga Habib aja cuma mengawannya jadi ini sejuta di gue sekumpul belum nang anunya. Kenapa guru jadi sawat nang kayak itu? Karena situ nyaman dunia dibari orang betas sama macam kan guru nah dibariakan sidin bang siapa nang pina patot dibari sidin mau dia jadi keran aja tuh sidin. Nah itu kenapa guru sawat nang itu? Karena sidin sugih. Kenapa sidin sugih? Diberkati karena sidin mengamalkan nih istighfar diantaranya. Makanya guru itu kan orang yang sangat menghidupkan diantaranya dalail dan istighfar Hasan Basri itu. Makanya dicetakan sidin kan imdad, apalagi khulasatul madad dan sebagainya dianuakan sidin, diulahkan sidin, dicetak sidin nang hanyar harganya ya nang telarang sedikit. Kita ini kan mendengar ampun guru aja di pasar 10.000 ampun sidin 100.000 tak kayak ampun sidin. Kenapa? Karena hati kita tuh sudah ada cinta lawan sidin, ada mahabbah, ada kesenangan, dan hati kita tak yakin nih ini di pasar 10.000 ini ampun sidin 100.000 ujar kita aku yakin telakas ini kabulnya ampun guru padahal barangnya sama ya barangnya sama aja tak larang lagi 10 kali lipat. Artinya ini benisbah kepada guru ini ampun guru ya. Neng ini pak ampun siapa? Ampun tukang toko aja di pasar. Sehingga kita memilih nang talarang nang ini. Memilih talarang ini kenapa? Karena kita tak yakini lewat ke guru nih. Padahal secara syariatnya sama ya juga. Cuma karena tak yakini itu aja, nyaman sudah tak yakini itu ngalih biar. Namun sudah tak yakini ngalih. Artinya biar kayu gatah kalau jadi jimat, namun sudah tak yakini dah. Kayak Habib Sekhan dah, ya Allah dikenal sebagai ujar bubuhannya wali Majedub di Jakarta tuh kan Habib Sekhan terkenal tuh di YouTube dah. Kelakuan sidin ya nang itu sudah kada nang karikal adah lah intinya kada nang orang biasa. Apa yang diperbuat sidin, apa yang dikerjakan sidin, apa yang dilakukan sidin, orang senang terus dan orang yakin terus. Sehingga nang kayak Habib Lutfi bin Yahya, Habib Lutfi kan kalau gampang ulama besar banget pekalongannya. Dijulungi sidin kertas, nah coret-coret aja. Habib Lutfi datangi sidin, nah dijulung, diambil Habib Lutfi, cium tangan Habib Sehat. Disimpan sidin diulah sidin ya pepikat tuh bahasa Banjarnya karena yakin itu tadi ini mencari yakin gitu biar ngaleh mencari yakin itu ngaleh amun sudah dapat yakin maka segalanya kabul. Ujar Nabi dalam hadisnya itu tidak ada sesuatu perkara yang lebih mulia yang diturunkan Tuhan dari langit daripada yakin. Itu arti hadisnya dah. Tidak ada sesuatu yang diturunkan Allah Ta'ala dari langit ke muka bumi ini yang melebihi daripada kemuliaan yakin. Karena amun sudah yakin segala-galanya dapat. Segala-galanya dapat. Kenapa orang bawa obat ke dokter? Karena dia yakin akan sembuh di situ. Amun gagawayan aja buang duit benar ya Allah. Minta banyu sama dia juga. Kenapa ini yakin? Padahal jauh, perlu ongkos, perlu anu. Karena ini yakin kabul di situ. Kayak ulun kan kadang bawa obat di Matapura tuh ada dokter pinanya Cina bang dulu tuh larang dia sekali japa itu 100 ini belum obat lagi 100 nih japayannya obatnya kena ini memang paten bang karena kita tak yakini lawan sidin tak yakini tadi ya lah padahal Tuhan juga namanya dikulisain sababa patba sababa tak yakini bat amal lawan sidin tuh nah separuh penyakit sudah rasa hilang hanya betamulon sidin aja mau kau bongah lah ada apa aja dokternya lembut kan orangnya ada apa anu dok separuh penyakit itu rasa kurang sudah rasa yang kita rasakan tuh nah pas sidin memberi obat sekali minum langsung baik jadi nang kedua nang ketiga itu pemulihan aja separuh obat lagi bersisa kada dikinum lagi karena sudah sehat. Cuma cocok aja pang ngomong kos-kos setengah juta kan dong. Ada nang 5.000 tah. Ini ada juga dokter di Matapura tah.
50.000 aja. Sekali ulun cek obatnya nukar ke apotek 3.500 sebetulnya obatnya. Jadi bojong aja 40.000 saja. Cuma ulun gak ada tadas bang. Mahir obat larang lah. Ini ada aja rezekinya ya Allah. Bahkan yang murah-murah. Ya memang kadar tuh lain-lain juga bang. Nah itu tuh. Ada juga orang garing, duit ada aja, bawa obat disayangi, nah itu orang bungul benar gitu. Awak garing, duit ada aja, sayang lawan duit, penyakit dipelihara. Oma jualan yang ini, di mana akal. Maka seorang hidup berusaha nih itu, artinya kan bila garing dipakai duit yang ini, berapapun harganya dibayar. Kainnya bila sehat tebulik pulang duit yang itu, tebulik pulang. Nah kayak banyu sumur, ya di banyu sumur. Habis banyu yang ini disedot oleh mesin, habis pina karing sudah, ganakan kada sawat sejam hibak pulang. Nah itu biar rezeki kita hidup nih. Parak habis nah, parak karing ya. Lihat akan nah sumbernya, sumber banyu sumur kan mana pulang. Dilawasakan sejam hibak pulang pasal. Nah itu rezeki bubuhan manusia hidup nang itu. Ning ini kada penyakit disayangi, obat kada mau ya. Gimana mana akalnya kita. Mudah-mudahan kita selalu dapat bimbingan Allah Subhanahu wa taala, diberi kesehatan, diberi keafiatan, diberikan panjang umur dalam iman dan takwa. Amin amin ya rabbal alamin. Sekarang kita baca tahlil. Pahalanya kita hadiahkan jasan guru kita, keluarga kita dan orang-orang yang meninggal di Palestina. Nah, orang yang mati syahid kita hadiahkan pahalanya kesembuhan yang itu. Yang mana namanya Allah yang mengetahui. Intinya muslimin mukminin mukminat aja ya Allah. Afdalu dzikri malam annahu la ilaha illallah, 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 la illallah, la ilaha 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 illallah, sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Subhanallah bihamdihi, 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 subhanallahil azim, subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah bihamdihi, subhanallahil aliyyil azim. Ya Allah, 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 ya Allah. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim.